한대게 뭐 밑에 파이동 물이랑 어떻게 사야 되죠? Sampai pula sini media person semua, berarti cuma pasal kai cuma cover skema bagai, sini sanam cuma kai, sini 26 asram mari constitution ni, sini das songkor, apa abono cipto debor mangkai betul sini, tanai om masih no, 19 tarik bini, tanai bini no, hor nangai debak no kantam aja. Sungtina khamma bagai bono mungsari me apono sung jaman sak bini suk sungri me apono sung chini jaman tui sung kini je oro jara tongnai sung 10 taka 20 taka aba chini ete baki ro jara chini tipra mota warriors ro sung 10 taka 20 taka chung bono rang chini kisari nai khali rakha aun bagai chung je jara nai sung jotono sung khaktama yaparo tai hamba yaparo tinaro sung se phaimanja phikya chini 26 asramari constituency ni blok committee no vice president sini borong nang sini mama subolting tai blok ni committee no sini takuk monon debuma sei TWF ni district secretary sini kusun titi prajuk tai TWF blok vice president sini borong nang juhina tai treasurer bukuk bina bo sumoi manjaka tebo tongo sini da person song sini da nondo song tai kongwa sini TW member song tai sini youth ni sini omodi song ba monitor member kobunga tongo song bhai tini borong ni dukho aba borong ni khakama jorobo song borong bai baksa song logri ma kono ajora phai ma song tini borong ticha song bong no kongo borong phai ma nogai song borong nanya he song phaika on bagai song tini nong media bisinte song sanamu songo song sudo oro tini song media nong jana phai maya song sini naharmong aba sini tipra motha aba sini bobaran naharmong song sudo election khaina bagaya sini naharmong gai song sini tipra sato phano song sungman jora aba sugya jora song dukho ba khaima jora bo song logir woi manthungma to song logir woi song thanjakai thani abono sini naharmong an bago song tini tabang riman bomaya bo song tini oro bongno khungo phaimani ungo sono hambai Ani je adong ro phai chuba mani tamani bagai chuba khate nang o chuba so mani nang bahai ma to Ibramo thani jo tono na je ko bodal na jo to hambai jana bo ani sugya jaro bo pisa phala je chuba mani am boy bong na hambai jana